Kardom, neli puthot Karbi Anglong arat atum aphan neli kachesong akardom pajirlo. Kardom, lapen ke neli puthot social media ahongjai along kevang chunangkok alamthe ke lahelo. Kedamtang tarik 11 arni APHLC NGO atum Guwahati arongsopi along kedam ke Karbi Anglong Autonomous State apharman si netum kedam pusi Karbi Anglong along media ahongjai along alanglitum pachetak tekanglo, sitame haladak lerok aphi abangke kachingvai thu alam ke lahelo je 2021 Karbi Peace Accord alam si hadak ke kachingvai pusi Himanta Biswa Sarma amethang a-page along sitame laso alam chepaklanglo. Sitame puthot NGO atum lapen ke BJP atum amethang a-Facebook lapen ke social media lapen media athengno kedunji thu abangke Karbi Anglong Hemprek apharman si kachingvailo, non chiklo jonjon aphi lote Delhi arongsopi along labangso alam palepo pusi rat aphan pachebailelo. To alam abangke hadak ningjedun sar nailo mane, laso Hemprek alam abangke inut banghini a-MP Horen Sing Bey ta iphong ningjedunlo, mang chek teman dojoi. Lapen Amarsing Tisso ta iphong ningjedunlo, mang chek teman dojoi. Jo, lason. Lasi hedi latum ahokpet a-Hemprek kehang kali, latum abangke. Non la BJP atum election haidet pen Hemprek alam ningjeje, arnivang, akaivang sitame Bharat Mata Ki Jai pu la slogan si kehangver. Sitame non election nangleji dokdok lelo latum abangke no Autonomous State, no rest, Hemprek longle tik pu a-slogan chelar thu-elo latum ta. Chelar thu-elo, kopi apotlo pulote latum election kachepahai aphan, rat aphan nangkepaluji aphan si latum kam keklem. Apotsi rat atum nangmanghudunji mene pu. Aphrang phrang ahut abangke phone internet ave, monit angho pen thanchot sitame rat atum kroidet titi. Sitame non adin abangke phone internet akai, non 1 second alam tame kadokave Karbi Anglong arat atum theklong. Lason apor ahut abangke alanglitum rat aphan abangke pamanghu un-edetji pusi neli mathadam. Athe non latum BJP atum kachephere rok kahaitang a-party atum si mass joining keklem. Mass joining keklem along sitame Karbi Anglong arat atum penang an join dunlo. Apok ajoine join dunlo. Athe Karbi akhei atum arideng tangka poisa ave. Malomso phutup chikodun chek pen pharo pholong lok ke poisa kelong joipiklo. Oh, lason ajat ave. Sitame lason angbong pen Karbi Anglong arat atum munthilo je BJP asorkar atum ke keklem thekji atum kalilo pu alangtum chini peme ajoine si poisa cho-endet chikumdet tame latum aphu jokche. Labangso alam abangke ahokpet. Munthi damtha nanglitum APHLC atum kedamtang pen pini arni an longkep nanghai-elo, longkep nanghaidet aphi tame silent vote si ong pu labangso alam nangtum munthi tha. Athema APHLC atum ke constitution lapen law aron pensi rat aphan kethan kepachini labangso akachesong pen ajoine si pini arni an tame APHLC abangke nang-ingtangbom ason. Lasi inut Kong Rongpi pu amonit do, alangli lam ningjelo je Sersing Bey aphan lam kevoi pusi pu. Sitame Sersing Bey ke kaningje ke ahok alam si kaningjelo, athe APHLC NGO atum ke kacheparjan chot. To latum Hemprek van thekchot re mesen. Sitame Hemprek kevanji aphan latum kam klem kali. Kacheparjan rat aphan pamanghuji aphan. Athe rat atum chini pamelo NGO APHLC atum abangke la Jem Hanse kejapon a-party atum ke lake BJP a-wing pu rat atum chini pame. Tangte BJP atum elected member, MP, MLA lapen MAC, EM atum jongsi Autonomous State apharman alanglitum klemkle, slogan along tame alanglitum Autonomous State pu ave pulote kopusi NGO atum le Autonomous State kevan thekpo. Ningkan 44 par-et ko-an ne kethek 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 pu kachekrong atum Autonomous State hanglo. Long thekthe pulote kosonsi NGO atum le Autonomous State na non chiklo jonjon angbong le kevan tan thekpo. Lake rat aphan pamanghu binong. Athe Autonomous State kehang pute labangke constitution pen cherap lok akam pusi constitution pen si hang nangji, constitution thek nangji, aron chini nangji, arpu ta chethan hai nangji. Ne EM, ne CM, ne MP, ne MLA lo. Netum Karbi Anglong akhei aphan Autonomous State nangpipe pulote netum arpu pen chirian detji pu. La-an ther hai nangji. Lapen kether chot kali akam nangklemdet hai nangji. Tangte CM, EM, MP atum arju tha nanglitum. Nanglitum jongsi autonomous state amen pen jongsi nangtum arpu chethan haidet pute, chiklo jon throk aphi election dothu pute nangtum vote jok pen nangpahai thuji. Sitame nangtum haihe. Lapen ke isi alam, Karbi Anglong a BJP atum parnisi Thanksgiving pusi latum pine lo a themes ke-en ponlo. Thanksgiving mane latum Assam angbong along PGR, VGR kedo along le eviction, Himanta Biswa Sarma eviction thekser apotsi kachoro pusi pulo. Sitame ente langdamtha, Karbi Anglong along PGR, VGR along le eviction nangji pu latum chesong hailo ma? Chesong hailo ma? Haihe. Tangte BJP atum ke achar atum aphan ke choro dun thek ta, amethang adim aphan ke chepaklar thekthe. Abang aphan ke langno sem ta pu thek ta, amethang adim aphan ke langme langno ta chipu thekthe. Lason jat BJP asorkar ke. Lasi Kong Rongpi tame alangli lam soithap soithur kehingno. Alangli inut kidnapper amonit si Autonomous State kehang along la NGO along chelanglok amatsi ephong Himanta Biswa Sarma pe chetong nam block si thekpik chitin ko. Thekpik chitin ko. Are klem nang pulote labang ke aron mena nang nangtui klem kali. Klem nang pulote APHLC atum ke thek-onglo, an selo kethek ke. Nangli ephong Himanta Biswa Sarma an anung arjap dun si thekpik chitin koklo ma? Sersing Bey aphan lang hemtot dun thang thekthe. Are non ke itum hemtot dun lang, non ke ningho mas ningke chot lang, akam keklemji aphan jakong avelang, election haihelang, itum election hailo pulote klempo labang ke. 100% klem vekpo. Kopilo keklem khirat pa. Netum APHLC J I Kathar nangkejapon a-party ke methang kecho aphan akam klemji kali. Rat apharman si klemji. Methang apok aphan klemji kali. Rat apharman si klemji. Ephong Himanta Biswa Sarma pen chetongdun loksi ne monit thekpiklo. Thekpiklo, hemtot rok pa bang asi pu. Nangli si hemtot roklo, nang eta no Guwahati kedam nong dai phong ne phong ne avelang mene. Ne non first time si kedun lang mene. Nangliphan nang confidence nangkelang ata nangliphan nangchini. Lapen ke nangli ta J I Kathar along kacharli pensi non NGO along kedun. Lapen J I Kathar along nang, J I Kathar along nangli kedo ahut sampai nangliphan ephong phong ni nangchetong tabe neli nangliphan ephong bak sar pu nanghang ma, nanghang he. Kopi pulo nangphan hedi sar nangkehangji, arje ta kali lapen ke sar nangkehangji, nangliphan ke sar pu hedi monit ta nangkehangji ya ot ave nangke. Nangliphan nangchini pame. Nangli idun hoi, idun hoi, kang, nangli moi kangdum aling si dun raji. Lason ja monit. Nangli ahokpet khei aphan kachesong pulote, nangli lapu kali tangka kehung un-e ke. Non kopi pulo tangka pi kehung dun rat ke. Nanglitum aphan ke CM tangka nangpipo, klempo, CM nang hepe halang pipe tu joi. Lason ja type nangtum ke. Ingdoi voi, klem voi, ko ingdoi delo te klem pelo. Lasi nangli, Kong Rongpi, nanglitum a-party kechokche ajoine si song throk atum sitame nangtum ha press meet nangni nangkok. Press meet nangkangni nanglitum ha. Chomatha krangri. Nanglitum non di, nangtum si diya chohanghe pulote nanglitum kopi pone. Nanglitum keklem chokche pulo. Lapen nanglitum kachonghu. Nanglitum kachonghu a-party nangtum ke ahok alam lo. Kachonghu a-party pu kedang pu kopilo. J I Kathar kejapon APHLC amen nangtum chonghu jok. La chonghudet pen aphi nangtum kopilo pulote song throk atum peace accord kachetok apot ta laso alam ala lamdon apot ta nangtum chonghu pijok si Himanta Biswa Sarma along chetong dak. Lake nanglitum lake song throk officer lapen akedar sama langplot lo lang-ai lo lake. Nangtum langplot lo si klem lake. Are apran kedam komat lone. Ale kachepadoi komat lone. Lake bang nangkroi kelu. Bang ko ani vi phik chitiming phat kachechak pen non pini arni hong kevang pen. Labangso a-peace accord kachetok apotsi nangtum si ale kache MP pu bang nangkroi pe. Nanglitum aphan Karbi pusi bang nangkelang ding cholang non ke. First warning pusi nangphan nangtum aphan nangkelang ding cholang. Setame nanglitum, alanglitum alam jongsi next pen ason klem pichelang pote, nanglitum aphan ke latum ta nangja un-e jibon. Neli matha ateng karjulong ateng pulote. Lapen ke nanglitum, NGO atum nanglitum kopi apotlo diya chohang nangkok ke, song throk atum along. Lake nangmethang kechokche apotlo. Chunlo bo. Nangmethang kechokche apotsi song throk atum along ta nangtum diya chohang nangkoklo. Nangtum alongsi mesen bon, bosonte song throk atum tame nangtum aphan nangjongdunde. Mesen puji. Netum APHLC atum nangjong de mesen puji. Tapi lake nanglitum kechokche ajoine lo. BJP atum nangketovar aling si nanglitum keklem. Lake rat atum nangthekprong pinjang. Lasi nelitum J.I. Kathar ha pulo, Karbi Anglong rong alongsi Autonomous State amen pen hang le chot kaprek along keklem am de pu. Ari, jong hele chesong, jong hele chesong, hotame elected member, election haihe pute Autonomous State Delhi kedam reya tangka chepavis nangne. Guwahati dam reya tangka chepavis nangne. Apor chepavis nangne. Autonomous State abangke nang tar-ilo, ne tar-i, jok tar-ilo. Setame kehang a-process lason kali. EM, CM, MP atum jongsi kehang tirkringkre pute ili rong aso hang pang tar are longji pu he. Nang hang pang tar are longji pu he. Nang nangji pule ba nang kroi ma. Bang elected member atum ke apa pute elected member kejong election along kepahai ke lake rat atum akar-i. Angho abangke rat atum ke bang suri suri ke hala cabinet arlo ke ludu lap un-e pusi rat atum akar-i alam paningji tu nang pusi CM EM kebatlo bonte. Pila hala atum ke jongsi kehang tirkringkre pulote pupulo. Setame netum APHLC atum abangke non ako netum rong along non ajat along ta netum slogan abangke cheteng ne det. Lasi laso slogan ateng lasi mo jitia APHLC sorkar vanglo te lake pechunvek po lake. Manifesto along tokdaklo, lapen ke anuttin aphu along setame APHLC atum ke Hemprek vanthekji pu aso aning kakha kedo. Lapen neta akha do, neli ta, neli pok ajoine aphan chot, pusonte neta kecholong aling doji, kecholong aling idunji. Setame la kali, epok ke lake anlo nang na, 20 lakh, 30 lakh ma a crore le reveng chibi utan itum ningkan pharo por le le. Laso angbong ke nang ta, ningkan pharo isi angbong ke, imethang je kopilo. Jong hele kechome, kechome, ehem plang building, building tame, e arta ningkan pharo por le le. Setame mo isomar, isu atum ke. Itum laso Karbi Anglong do nai bol latum. De latum macam mana kang kelo mante. Lasi NGO lapen Kong Rongpi nangli kamatha, matha pame tu. Nangli lam ningje thekthe pute ningje det tu. Nangli social media along vangve abang nila. Thang amo vangve. Nangliphan inut dak audit ta ni nang block ko nang dave nangliphan ke. Nangli inut nang rajong ateng. Chima chini ma. Answer lumpla. NGO pute, NGO pute ke Karbi Anglong along NGO dopiklo. Jirsong asong along ke NGO dolo, hatum to Autonomous State along ta melo. NGO dode dopa meno Kong Rongpi nangli hadi. Rat aphan pa nanghuji alam pen nangne. Election pen nanghai, election nanghaidet aphi, BJP te election nanghaidet aphi, Karbi Anglong, no autonomous state, no rest pu elong bak a-meeting along hang taram re. Non election puthot MLA election nangji dokdok aphi si autonomous state kehang tir thupring. Lapen ke slogan ta chedar thuphit. Kehang pulote lapu kali, non ke election apor hora nangchobai chot aphan chot lagi. Ludu ludu nangli ta. Ludu ludu kopilo la-an kili ke na. Nangphu torlok abade ma. Nangphu torlok chupang chokling o. Nangpok ajoine nangchongmat thek lo ma. Pilo ansa ke lu ka kora re ke. Lasi nangliphan nangkhan. Nangli pokang thang aling, nangma kanglum aling si nangli kedun. Setame ahokpet khei lapen longri aphan kachesong atum ke lapu kali. Tangka luk le, neli tangka le kam keklem kali. Khei lapen longri aphan. Ne pok aphan ne kaprek atovar ne klemdun. Khei lapen longri aphan mane khei lapen longri aphan ne chesongdun. Lahelo. Lasi, Sersing Bey nangphan nangpu abang ke ahok alam nangpu. Tangte rat atum, nangtum munthi tha, je election ni nangli podokdok ahut Hemprek alam kaningje, Hemprek kehang tirkring si. Ahok Hemprek kehang ma. Mate election nanghaidet pen aphi, hangphit si ahok Hemprek kehang. Election nanghaidet pen aphi Hemprek alam ithin nat ningje dok hai abang ave. Lapen ke non election nangleji dokdok apor ahutsi Hemprek alam kaningje thu pute lake rat aphansi nangkepan. Lasi munsi non Karbi Anglong arat nangtum lutdunri. Lutdun nangne, itum aphan nangchongthui, nangchobai anta choklo kedamtang. Non ephrang abangke itum risa sak pen le dona. La-an alam thansi neli pejut toklo, kardom.